Dar taro Allah. O pejgamberi sallallahu alejhi ve alihi vakergja: O duj glavna bukja kola so anena e manuše ko dženeti tano i dar taro Allah, hem o šužo ahlako. Bihar el-Envar, tom 71, strana 373. O pejgamberi sallallahu alejhi ve alihi vakergja: Keda anena odluka baši nesavi buti, prvo dikhen lakere posledice. Ako sine o posledice šukar, onda keren adaja buti. Ako na, onda ma keren. Bihar el-Envar, 77, strana 130. Imam Sadik alejhi selam sine pučlo baši takva, pa ov vakergja: Takva tano o Allah te dikhel tut ko adala thana kote so naredingja tuke, a te na dikhel tut ko thana kote zabraningja tuke. Safineti Bihar, tom 2, strana 678. Pejgamberi sallallahu alejhi ve alihi vakergja: Ladža taro Allah sar so ladžaja taro ugledna manuša ko to narodo. Mustedrek Vasail, tom 8, strana 466. O Imam Ali alejhi selam vakergja: Kozom li šuži i zaštita taro nefsi ko dikhiba harami. Gurer el-Hikam, strana 351. E Imam Alija alejhi selam keda raningja le o Ibn Muldžem, mukindor amaneti e Imam Hasaneske hem e Imam Husejneske, vakergja: Nasihati dava tumen te oven takvalije, hem te ciden tumen tari dunja, iako i dunja nudinela pes tumenge. Ako nešto lela pes tumendar, ma žalinen tumen. Vakeren o čačipa, hem keren buti baši nagrada. Oven protiv o zulumkjari, a pomožinen e mazlume. Nehdžul Belaga, lil 47. Zulumkjari tano manuš so kerela nepravda. Mazlumi tano manuš kaske kerdi nepravda. O Imam Ali alejhi selam vakergja Imam Hasaneske: O tu miro evladi, nasihati dava tut te dara taro Allah. Sabrlija te ove ko leskere naredbe. Te phere to kalbi zikreja karši leste. Hem zoraleste te ikere tu ko leskoro šelo. Pa kova pašipe tano pošužo taro pašipe maškar tute hem o Allah, ako tu odova pašipe rodeja? Nehdžul Belaga, lil 31. Ebu Usama vakerela deka šungja Imam Sadike alejhi selam sar vakerela: Iker tut ki takva, ko pašipe e Devlea hem ko trudo. Vaker o čačipa, svedočin taman, iran o amaneti, ov šuže ahlakoja, hem iker šukar odnos te komšiencar. Ker daveti delonencar, na čhibjaja. Ov ukras, a na ladž. Prodolžinen o ruku hem i sedžda. Se čačipaske keda nekoj tumendar prodolžinela o ruku hem i sedžda, o šejtani vikinela: Teško mange. Ov pokoringja pes, a me protivingjum man. Ov kergja sedžda, a me odbingjum. El Kafi, tom 2, strana 77. O Imam Bakr alejhi selam vakergja: Arakhlum ko jekh kitapi taro mo dad, o Imam Zejnul Abidin. Čačipaske e Devleskere pašutnenge nane te ovel len dar. Ni pa nane te oven tužna, ako ange ko than pe obaveze karši o Allah. Sledinge e pejgambere sallallahu alejhi ve alihi. Cidena pes taro adava so i lenge zabranimo. Cidena pes taro prolazno šužipa akale dunjajakoro. A čezninena bašo adava so i ko Allah, ko anav e Allaheske, zaradinena taro rski e Devleskoro odova so i čisto. Bizo odolea te falinen pes, ni pa na kedena barvalipa. Hem delinena taro adava so i lenge naredimo. Odola i ko lengiri zarada tani blagoslovimi, a ka oven nagradime bašo adava so kedinge bašo o ahireti. Bihar el-Envar, 66, strana 277. O pejgamberi sallallahu alejhi ve alihi vakergja: Čačipaske o manuša tane taro vakti e Ademeskoro, pa sa dži avdive sar o danda e kanglikakere. Hem nijekh Arapi nane len prednost angleder nesavo na Arapi, ili pak i loli rasa angleder i kali, osven ki takva. Mustedrek Vasail, tom 12, strana 89. O Imam Sadik alejhi selam vakergja: Sigurno, hari kerde delija takvaja tane pošukar taro but kerde delija bizo takva. El Kafi, tom 2, strana 76.